Anjing. Terbuka, anjing. Apa isinya ini? Untung ndak terhambur, anjing.